كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду боху, дас наггахь бен ламаз деш ца хилча, цу дас вашас хьалха гуш ца, цара наггахь бен ламаз ца до боху, цу цара даьккхина, хьанал болх бина даьккхина болу ахча нах яа ийца мегар дуй. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Наггахь бен ламаз деш вацахь, хӀинца Ӏеламнаха къовсам бу ламаз деш волчу стага дин чу ара волуш ву я вац аьлла. Имам Ахьмада дин чу ара волуш ву аьлла иза. Юха имам ШафиӀи, юха кхаа имамо ца волу аьлла иза. Цо касалан, цо ледарло цо дуьтуш делахь. Важиб ду боху цо, иштта тӀехь дуй хаьа цунна делахь а. Амма тӀехь дац, ламаз тӀехь дац бохуш велахь, иза ма и Ӏеламнех барт бу цу тӀехь, иза бусалба ца хилар. Делахь а асхьабашкара, иттех сов асхьабашкара деана ламаз дуьтуш волу стага иза тхуна керста хетар аьлла. Доцца аьлча, Ӏеламнех къовсам бу делахь а, ламаз дитча, тӀаккха иза керста волу аьллачеран, церан маса дитча волу, цхьаболчара цхьаъ дитча волу аьлла, мнение цхьаболчара полностью дитча волу аьлла, цхьаболчара дуьтча, делахь а, доцца аьлча, хьагучу суртехь полный Ӏадитина вац и ламаз, деш дуьтуш ву иза, рожехь чӀогӀа йолу мнение, деш дуьтуш валахь а иза, и стаг бусалба ву. Иза керста вац, иншааллахӀ. Цо даьккхина долу даьхни, иза цхьа проблема яц, иза доьзал даар. Иза а ду. Даже иза ца хилча а иза, керста хилча а даже, керста шен дас-нанас, шен дас даьккхина даьхни цунна даа йиш йолуш ву иза кӀант. Да керста валахь, кӀант бусалба валахь, иза цхьа проблема йолуш хӀума дац.